قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу дин къардашларым, гьалиги заманда бизин жамаатланы арасында беш намазны межитде жамаатгъа къылмакъдан кёбюсю адамлар арт берип, шону жамаат булан къылмакълыкъны агьамиятлыгъын англамай, шу ишге бек эринчеклик этип гёрюнеген саялыгъа, бугюн маслагьатлы гёрдюк, башлап оьзюбюзге, сонг сизге, барыбызгъа да шу жамаат намазны сыйлылыгъыны гьакъындан насигьатны шогъар багъышламагъа маслагьатлы гёрдюк, къардашлар. Жамаат намазны сыйлылыгъын, огъар баргъанда болагъан савапланы гьакъындан, ону агьамиятлы болмакълыгъын бизин динибизде, шо гьакъда сёйлежекбиз, иншааллагь. Аллагь тавфикъ берсин бизге де, сизге де шу насигьат булан пайдаланып, жамаат намазны, беш де намазны жамаат булан юрютме Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь. Къардашларым, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «صلاة الجماعة أفضل من صلاة الفذ ب27 درجة». رواه متفق عليه. Бу гьадисни бары да гьадис китапланы имамлары токъташып, Бухари, Муслимлер къыйышып токъташдыргъан гьадисдир гелтирген. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айта: жамаат намаз бир адам къылагъан, янгыз къылагъан, уьюндеги янгыз къылагъан намазындан эсе жамаат булан къылынгъан намазы 27 керен даражасы артыкъдыр деп айта, къардашлар. Ойлашып къараса, гиччирек сёз тюгюл, къардашлар. 27 даражагъа арта межитге гелип имам булан къылынгъан намаз уьюнде къылгъан намаздан эсе, къардашлар. Бу савап ягъында биз дюнья ягъыбызда гелеген гелимден эсе савап, ахыратгъа гелеген гелимни алгъа салып юрюмеге тарыкъ адамларбыз, бусурманлар болгъан сонг, къардашлар. Гьалиги бизин гьалларыбызгъа къарагъан заманда дюнья ягъыбыздан гелеген гелимни нече керенлер биз алгъа салабыз ахыратыбызгъа къазанагъан савапдан эсе, къардашлар. Шу гьадисге гёре, гьали бизге айта буса, мисал учун, жагьиллер КамАЗлар булан айлана, олар КамАЗ булан шу Дагъыстанда, шу Халимбекавулда ишлесенг, сагъа беребиз бир, шу ерде ишлесенг, беребиз сагъа айынга 10 000 манат. Олар палан ерге барсанг, беребиз, 27 керен артдырып, 270 000 манат беребиз десе, яда буса 10 керен артдырабыз десе, 100 000 манат этебиз десе, шо 100 000 манат береген ерге барыгъыз да барасыз. Бу Халимбекавул ювукъ арагъа чы бармайсыз. Сочилер бармы, Сибирлер бармы, къайда да чыгъып гете, гьайдап шо КамАЗларын да, шонда айыбызгъа 100 000 манат къазанабыз. Шунда Дагъыстанда турсакъ, КамАЗ булан 15-20 000 манат къазанмайбыз деп айта. Къара, дюньягъа бакъгъан якъдагъы къазанчны гьайын этеген кююгюзге де къарагъыз сиз. А ахыратгъа бакъгъан якъдагъы намазны гьакъындан айтагъан заманда Пайхаммар, жамаат булан межитге, къырыйыгъыздагъы межитге эки-уьч абат этип, бир 5 минут, 3 минут юрюп гиреген межитге, межитни хоншулары, шо межитге баргъан заманда сизге 27 керен арта этген къыйыныгъызны гьакъы, къылагъан намазыгъызны савабы деген заманда, ахыратгъа бакъгъан якъдагъы бизин гьалыбызгъа, къазанчыбызгъа къайгъырмаслыкъ этеген кююбюзге де къарайыкъ, къардашлар. Шончакъы да урушдуруп къарагъан заманда белгили бола. Мунда къычыра буса 1 манат беремен деп, мунда къычыра буса 27 манат беремен деп, 1 манат береген ерге барып юрюйген адамгъа биз авлиягъа къаражакъ эдик. Авлиягъа къарап 1 манатны алма бара, мунда барса чы 27 манат бере деп айта. Ахыратда шолай чы. Савап шолай язылып тура чы гьадисде. 27 керен арта къылынгъан намазны савабы межитге гелип жамаат булан къылынса, къардашлар. Гьадисде Пайхаммар алайгьиссалам айта: «من توضأ فأسبغ الوضوء ثم مشى إلى صلاة مكتوبة فصلاها مع الإمام غفر له ذنبه», — деп айта. رواه ابن خزيمة. Пайхаммар алайгьиссалам айта: «Ким уьюнде арив, мекенли, етгерикли кюйде, толу кюйде намазда жувунуп», — деп айта. Сонг артда: «Борч намазымны имамны артындан къыламан», — деп айтып, межитге барса, деп айта. Шо межитге барып намаз къылгъан адамны гюнагьындан Аллагь гечедир, деп айта. Гюнагьыбыздан гечдирмеге, намаз аралыкъда бизин аз гюнагьыбыз боламы? Гёз булан, къулакъ булан, тил булан къарап къоябыз, сёйлеп къоябыз, тынглап къоябыз. Шу намазгъа гелмек, шо биз этген гюнагьланы гечдиреген зат, къардашлар. Уьстевюне гьар басгъан абатына савап бар. Йыракъ ерден геле буса, ювукъдан геле буса да, йыракъдан гелген чагъы абаты кёп бола, гьар басгъан абатгъа савап языла, гюнагьындан гечиле, женнетде даражасы гётериле. Малайиклер дуа эте намазгъа юрюйген адамгъа, малайиклер дуа эте межитде олтуруп намазны къаравуллап токътагъан адамгъа. Бар зат бар межитге намазгъа бармакълыкъны ичинде, къардашлар. Ибну Масъуд айта болгъан, радияллагьу ангьу, асгьабаланы уллусу, сыйлысы, кёп гьадислер гелтирген сыйлы асгьаба айта: «من سره أن يلقى الله تعالى غدا مسلما فليحافظ على هؤلاء الصلوات حيث ينادى بهن». Ким сюе буса, кимни шат эте буса, тангала къыямат гюн, тангала Аллагьны алдында оьлюп, дюньядан гетип, къыямат гюн болмаса да, оьлюп, Аллагьны алдында эретурагъан заманда герти бусурман кюйде эретурмагъа ким сюе буса, шогъар шат бола буса, деп айта. Шо адам шу беш намазгъа чакъырагъан заманда межитден, шо чакъырышгъа жавап берип, намазгъа юрюсюн, деп айта. فإن الله تعالى شرع لنبيكم سنن الهدى. Ибну Масъуд айта: гертиден оьр болгъан Аллагь пайхаммарыгъызгъа, пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламгъа тюз ёлланы гёрсетген Аллагьыбыз. Аллагь гёрсетген тюз ёлланы, герти суннатланы пайхаммаргъа. Шу беш намазны жамаат булан къылмакъ да пайхаммардан къалгъан тюз, герти суннатдыр. Эгер де сиз, деп айта Ибну Масъуд, беш де намазыгъызны къылсагъыз, шо уьюнде къылагъан адамгъа ошап, деп айтып, уьюнде къылагъан адамны, намазын уьюнде къылагъан адамны бираз енгил гёрюп айтгъан, тёмен болмакълыгъын англата туруп, шо уьюнде къылагъан адам йимик намазларын сиз де уьйде къылып юрюсегиз, деп айтгъан. ولو تركتم سنة نبيكم لضللتم. Эгер де сиз пайхаммарыгъызны ёлундан башгъа ёлгъа багъып тайсагъыз, сиз адашажакъсыз, деп айтгъан, къардашлар. Пайхаммарны ёлу болмаймы дагъы, къардашларым? Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам борч намазын жамаат булан тюгюл эсе къылмагъан чы. Гьатта бек авругъан заманда пайхаммарыбыз, юрюп болмайгъан заманда да эки асгьабаны инбашларына шулай тагъылып, асгьабалар айта, о вакъти межитлерде къайыр болгъан, булай халилер болмагъан. Пайхаммар алайгьиссалам юрюген ёлгъа къарагъан заманда, дей, кёбюсю гьызлар эди, аякълары сюйрелип, юрюп болмай. Аякълары сюйрелип, шо кепде гелип, экевню инбашына тагъылып, пайхаммар алайгьиссалату вассалам жамаат намаз къылгъан, къардашлар. Пайхаммарны суннаты чы бизге гёрсетген ёлу намазны межитде жамаат булан къылмакъ, къардашлар. Шо ёлну биз къойгъан заманда, Ибну Масъуд айта, адашгъан адамлар, адашажакъсыз деп айтып айтгъан. Шону къоюлуп тура бу сагьат. Гёребиз чи, межитлерибиз осал. Бир-бир межитлерде молладан къайры адам болмай къала намаз чакъырып жамаатгъа жыйылмагъа. Жума межитде 10-15 адам лап кёп болса бола. Къардашларым, ярамай чы, пайхаммарыбызны умматындан бусакъ, пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам гёрсетген ёлну герти ёлгъа санай бусакъ, гелигиз, пайхаммарны ёлуна тюшейик. Гьажгъа баргъанлар, я сиз гёресиз чи, шондагъы межитлерде нечик юрюй? Эргишиси, къатынгишиси, яшы, башы булан бары да геле. Къатынгишилени ягъында яш йылайгъан тавуш оькюрюп къала намаз башлагъан заман. Шончагъа да уьюнде намаз къылмай чы. Шо чу пайхаммарны ёлу, къардашлар. Гьар адам уьюнде мюйюшге багъып намаз къылып тургъан булан пайхаммарны ёлундагъы адам тюгюл о. Ибну Умардан геле. Ибну Умар айта, уьюнде беш намаз къылагъан адамны, деп айта, биз пайхаммарны заманында, шу асгьабаланы заманында таза шу мунафикъ адам деп айтып санай эдик, деп айта, къардашлар. Шу мунафикъ адам. Мунафикъ тюгюл буса, шу намаз чакъырагъан тавушну эшитип, шогъар тынглап, эринип, уьюнде олтуруп болмажакъ эди. Шону юрегинде мунафикъ деп айтагъан, бир гёзаманлыкъ деп айтагъан бир авруву бар. Шу авруву ёкъ буса, шо межитге гелмей къалмажакъ эди деп Ибну Умар айта. Мен де, магъа ошагъан бары да асгьабалар да пайхаммарны заманында шу уьюнде беш намаз къылагъанланы мунафикъгъа санай эдик деп айта. Къайдадыр дагъы бизин бусурманлыгъыбыз? Мунафикъ болмай не болабыз дагъы биз, къардашлар? Мунафикъ кимдир? Мунафикъ гёрюнюшде бусурман, таза гьакъ юрекден, муна шу айтылагъан гьадислеге де, шулай динни гьакъ юрекден тутмагъан адамгъа айта мунафикъ деп. О лап яман адам, мунафикъ адам. إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار. صدق الله العظيم. Аллагь сакъласын. Гертиден де мунафикъ адамлар жагьаннемни лап тюпдеги къатламында бола дей чи Къуранда. Мунафикълыкъны бир аламаты, бир признагы — намаз чакъырагъан заманда уьюнде намаз къылмакъ. Намаз къылмай къойса не болажакъ? Булай уьюнде къылгъанда булай багьа бериле буса асгьабаланы алдында, къардашлар. Кёп уллу зат, аявлу дин къардашларым. Мен оьзюм ойлашып айтагъан зат тюгюл. Бары да шо асгьабалардан гелген, Пайхаммар алайгьиссаламдан гелген, Аллагьны дининден гелген затлар мен сизге айтагъан. Енгил зат тюгюл сиз ойлашагъан кюйде. Пайхаммар алайгьиссалам айта, къардашларым: أتاني الليلة آت من ربي وقال: يا محمد، أتدري فيما يختصم الملأ الأعلى؟ قلت: نعم، في الكفارات والدرجات ونقل الأقدام للجماعات وإسباغ الوضوء في السبرات وانتظار الجماعة، ومن حافظ عليهن عاش بخير ومات بخير وكان من ذنوبه كيوم ولدته أمه. رواه أحمد والترمذي. Пайхаммар алайгьиссалам айта гьадисинде: гетген гече магъа Аллагь янындан бир элчи гелди деп айта, малайик элчи болуп, посланник болуп бир малайик гелип магъа айтды деп айта: «Гьей Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва саллам, сен билемисен, кёклерде оьр даража булангъылар, кёкдегилер не затны уьстюнден сёзю юрюле, не затны уьстюнден эрише шолар, къайсы яхшы, къайсы яхшы деп айтып, яхшы амалны эсгереген заманда не затлар эсгерилегенин билемисен?» — деп айтды. Мен айтдым деп айта Пайхаммар алайгьиссалам: «Билемен, оьрдегилер, оьр даражадагъыланы арасындагъы сёз, олар не зат этген гюнагьланы каффарат эте, не зат женнетлерде даражаланы гётере, шуну гьакъындан сёйлей». Гьадислер айта чы, гьар басгъан абатгъа гюнагьдан гечиле, даража гётериле, савап языла деп айтып турам. Шу намаз, масала, шу затны гьакъындан сёйлей деп айтды дей. ونقل الأقدام للجماعات. Олар сёйлей, аякъланы юрютмек, беш намазгъа жамаат къылмакъ учун, шону сыйлылыгъыны гьакъындан сёйлей деп айтды. وإسباغ الوضوء في السبرات. Эртен салкъын вакъти толу кюйде юхусундан да айрылып, салкъын сув булан намаз жувунгъанда болагъан савапланы гьакъындан сёйлей деп айтды. وانتظار الصلاة. Намаз къачан бола экен деп айтып, бир сыйлы къонакъ гелеген заманда сыйлы къонакъны нечик къаравуллай, шолай намазны къаравуллайгъан муъминлени гьакъындан деп айта. Ким шу беш де намазны къачан бола экен намаз деп айтып къаравуллап, жамаат булан къылса деп айта, шу адам яшавун аривлюк булан, яхшы амал булан, талайлыкъ булан, насип булан оьтгерген адамдыр. Шу адам оьлежек арив кюйде, иманы булан, дини булан. Шу адам гьар намазгъа баргъан сайын, анадан тувгъан нариста яш нечик таза бола буса, гюнагьлардан шолай тазалана. Муна шуланы гьакъындан сёйлей оьрдегилер деп айтды. Къардашларым, муна намаз ичинде каффарат гюнагьлардан, даражалар гётерилмек, муна бизге берилген уллу ниъмат, яхшы яшавубуз, яхшы оьлюмюбюз, яхшы адам болгъан кюйде, юзюбюз ярыкъ болгъан кюйде Аллагьны алдында токътама сюе бусакъ, намаз чакъыргъан заманда шогъар жавап бережекбиз, къардашлар. Бир гиши гелген Пайхаммарыбызгъа, Пайхаммар алайгьиссаламны вакътисинде эки де гёзю гёрмейген сокъур адам гелген, къардашлар. Гелип сорагъан: «يا رسول الله، ليس لي قائد يقودني إلى المسجد. ليس لي قائد يقودني إلى المسجد. Гьей Аллагьны элчиси, мени къолумдан тутуп межитге алып барма адамым да ёкъ. Гёзлерим де гёрмей, межитден бираз йыракъда тураман дагъы. Шу намазгъа уьйде къылып къоймагъан, жамаатгъа гелмей, магъа ярамасмы?» — деп Пайхаммаргъа сорай, къардашлар. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бугъар енгиллик этди дей. «Шулай гьалынг бар буса, ярар дагъы», — деп айтды. Бурулуп бу гиши гетип барагъан заманда: «Гьей яхшы гиши, токъта гьали», — деп айтып, токътатып, Пайхаммар бу гишиге сорады дей: «Намаз чакъырагъан муаззинни, намаз чакъырагъан будунну тавушун эшитемисен?» — деп сорады. Бу гиши айтды деп айта: «Эшитемен», — деп айтды дей. «Эшитген сонг жавап бермесенг болмас дагъы», — деп айтды. Гёзлери гёрмейген адамгъа, къардашлар. Бу сагьатда да бар булайлар, аявлу дин къардашларым. Интернетлерде жагьиллер гёре буса ярай, бир сокъурну гёрсете суратын интернетде. Межитге де, уьюне барагъан ерге бир аркъан тартгъан. Межитни къапусуну къырыйына да, оьзюню уьюне де узун аркъан тартгъан, гёзлери гёрмейгенге, шо аркъанны тутуп, шо аркъангъа гёре бара межитге. Муна шолайлар гьали де бар чы бу сагьатда, шолай адамлар. Бизге не болуп къалгъан? Гёзлерибиз де гёре. Савлугъубуз да яхшы, альгьамдулиллагь. Къурсагъыбыз да ашдан тойгъан, уьюбюз де исси, намаз жувунма онгайлы, бар зат бар, къардашлар. Иман ёкъ. Она шо бар затны аврув, аявлу дин къардашларым. Сокъур адамгъа Пайхаммар ихтияр бермей уьюнде намаз къылмагъа, межитге гел деп айта. Намаз чакъырагъан тавушгъа жавап бер деп айта. Я намаз чакъырагъан тавушгъа биз агьамият бермей де къалабыз чы. Я молла къычыра, «Аллагьу акбар» деп къычыра. Аллагь бар затдан оьр, Аллагь гьакъ, Аллагь герти, Аллагь уллу деп айта. Я Аллагьны биз уллу экенликге де инана бусакъ, гьакъ экенине де инана бусакъ, Аллагь оьр экенине де биле бусакъ, Аллагь борч этген намаздан башгъасын оьр гёрюп болажакъмы биз? Аллагьу акбар, бизге эс тапдыра молла. Аллагь уллу, Аллагь оьр, шу Аллагьны алдында борчугъузну юрют деп эс тапдыра бизге. «Гьаййа ала салагь, гьаййа алал фалагь» деп къычыра. Намазгъа гелигиз, талайлылыкъгъа гелигиз деп айтып къычыра. Насипли болмагъа гелигиз деп айтып. Биз гертиден де герти муъминлер бусакъ, намазны да, талайлылыкъны да сюеген, авзубузда не чакъы да бар, женнетни де сюебиз, бусурманлар дюрбюз, сёйлетсек, менден башлап барыбыз да яхшы адамларбыз. Яхшы адамлар бусакъ, амалыбыз булан яхшылыкъны гёрсетейик, яхшы экенлигибизни. Эртен намазгъа къычыра: «Ас-салату хайрун минан навм». Гьей халкъ, юхудан намаз яхшы деп айта. Эшитебиз ону да. Дагъы да ювургъанны тартып, бастырылып юхлайбыз биз бир тайпалар. Шуму бизин бусурманлыгъыбыз? Я намаз юхудан яхшы болмай боламы дагъы, къардашлар? Намаз тюгюлмю бизин ругьубузну сююндюреген зат, рагьатландырагъан зат? Къаркъарабызны рагьатландырагъан юху. Намаз бизин ругьубузну рагьатландыра чы. Ругь къала, къаркъара чирип бите. Ругьну безендиреген, ругьну арывлайгъан, ругьну сююндюреген затны этме тюшмей. Ойлашып къарасакъ, юху. Юхуну капир де юхлай, мунафикъ де юхлай, гьайван да юхлай, муъмин де, бар халкъ юхлай. Къычыра, юхудан намаз яхшы деп. Шо ерде айрыла, шо капир, юхлайгъан капир де, турагъан бусурман да шо ерде айрылмаймы дагъы, къардашлар? Юхуну чу бар халкъ этип бола. Айрылып о юхудан туруп йиберип намазгъа барып, герти муъмин болагъан зат, къардашлар. Аллагьу Таала тавфикъ берсин, я Аллагь, бу чакъырышлагъа жавап бермеге. Ар-Рабиъ деп айтагъан уллу адам бу. Рабиъ ибну Хайсам деп айтагъан. Муну гьакъындан эсгериле, къардашлар. Бугъар паралич болуп къалды деп айта. Бир ягъы ишлемейген болуп, гьаран сюйреп, аягъында юрюйген, гёребиз паралич болгъан адамланы. Шо гьалында да бу гиши уллу гиши де дур эди деп айта. Бу биревлеге тагъылып, къаба алгъа чыгъып, намазгъа барагъанлар бар буса, мени де алып барыгъыз гьали деп айтып, тагъылып шолай намазгъа юрюй эди деп айта Рабиъ. Межитге баргъан заманда бу юрюп тургъан хыйлы заман, артда бир гезик муну олтуртуп айтгъан: «Я Рабиъ, — деп айтгъан, — инжинесен, къыйналасан, сагъа къыйын, авруйсан. Сагъа рухса бар чы, сагъа енгиллик бар чы уьйде къылып къойма намазны», — деп айтгъан. Гертиден де, шо зат саялы паралич адамгъа уьйде намаз къылма ярай, къардашлар. Уьйде намаз къылмагъа причина, рухса, енгиллик деп санала, эгер де шолай авруву бар буса. Гьатта гёзлери гёрмей буса, шариат эшите, Пайхаммар асгьабасына олай айтды буса да, гёзлери гёрмей буса, шо рухса, енгиллик. Паралич болгъан буса, шо рухса, енгиллик. Сонг шолай бир юрюсе, юрюп болмайгъан авруву бар буса, тёшек агьлю буса, жамаатгъа гелмесе де ярай. Сонг ярай, жамаатгъа гелмесе де, бир адамгъа борчлу, шо межитге барса, халкъны арасында шо борчну еси шогъар яман сёйлей, уруша, борчумну неге бермейсен деп. Шолай затдан сакъланмакъ учун ярай. Масал учун, бир-бир вакътилер бола, бусурманлагъа бир опасность бар вакъти, оьлтюрюп къоймагъа бола, шолай бир къоркъунч бар заман, шолай затгъа шо рухсалагъа гире шо. Шолай заман ярай межитге бармай къалмагъа. Бу Рабиъге айта ёлдашлары: «Сени шо шариатда гёрсетеген сагъа рухса бар чы, енгиллик бар чы, намазны уьйде къылып къойсанг», — деп айта. Сангырав гишиге нечик? Сангырав гишини къырыйындагъы адам эс тапдырма тарыкъ. Сангырав гиши юрюп бола чы, гёзлери де гёре, къолу-буту да сав, неге уьйде турма тарыкъ? Сагьатлар бар гьали къарап намазгъа гелмеге. Рабиъ айта о заман: «Шулай сагъа енгиллик бар чы, уьйде турсанг ярамаймы?» — деп айтгъан заманда бу айта: «Мен чи, — деп айта, — намазгъа, гьаййа алал фалагь, насипли болмагъа, талайлы болмагъа гел деп айтагъан тавушну эшитемен чи мен, — деп айта. — Сизин арагъыздан ким шолай тавушну эшите буса, деп айтгъан. Бу алим адам болгъан гючлю. Шо адам, шо «Гьаййа ала салагь, гьаййа алал фалагьны» эшитеген адам сюйкелип буса да барсын межитге. Шолай бармагъа мени де къастым бар деген. Яхшы адамлар шолай юрюй болгъан. Сюйкелип буса да барайыкъ межитге. Межитге барагъан ёл уьстде йыгъылып оьлюп къалмакъдан уллу магъа даража болмас ахыратда деп айтып, шолай тутгъан чы, къардашлар. Шу Сапиюллагъа межит ишлеген, Аллагь рагьмат этгир. Шу эки таякъ булан шу дёрт аякъланып межитге гиреди гьарангъа юрюп. Шогъар бир керен мен айтдым: «Я Сапиюлла агъав, аякълары, тобукъларыны чашкалары ашала эди ону юрюген сайын. Я шулай къыйыныгъыз да бар, уьйде къылып къойсагъыз», — деген заманда шо уллу гиши айтды магъа: «Я балам, Абдуллагь гьажи, уьйде къылгъан намазымны тузу ёкъ аш йимик татыву болмай шону», — деп айтды. Гертиден, бусурман адам уьйде къылгъан заманда намазы шо бир татывсуз аш йимик тийме тарыкъ. Гертиден, юрекде иман бар буса. Тузсуз ашны ашама бирибиз де сюймейбиз, татывсуз ашны. Муна шолай чы магъа деп айтды шо гиши. Шу Рабиъны гьакъындан охуйгъанда китапдан эсиме гелди шо. Къыйын буса да шолай гелегенлер гьали де аз бар буса да. Шолайлар гетип тура арабыздан. Орнунда межитге гелеген жамаат ёкъ, жагьиллер сизин арагъызда. Жагьил деп нечик айтайым? 45-50 йыл битген эргишилер, межитни хоншулары дёрт де ягъында юхлайгъан эртен намазгъа. Я, арив тюгюл, аявлу, бизин уллуларыбызны ёлу тюгюл чю шо. Бар эди арувунда намазгъа, Ималитдин агъав бар эди, авруп къалды, Гьажи агъав бар эди, къартайгъан, гечинип къалды. Олай Анварбек агъав бар эди. Арив уллу адамлар бар эди намазгъа юрюйген. Шолар гечинди, орнуна, гьей, жагьиллер, я сиз ону орнуна токътагъыз. Бош къоймагъыз межитлени. Межитге юрюйгенлеге де айтма сюемен, олар мен юрюдюм деп айтып рагьатланма тарыкъ тюгюл. Аъмаш деп де кличкасы бар муну. Сулейман ибни Магьран деп айтагъан бир Аллагьны уллу валиси, уллу алим адам. Бу бир керен хабар-хабар булан сёз болгъан заманда ёлдашлары айта. Бу айтды деп айта: 70 йыл бола мен имам булан «Аллагьу акбар» деп шу биринчи такбиратул игьрамны бир де къоймагъанман 70 йылны ичинде. 70 йылны узагъына, узакъ яшагъан гиши болгъан. Бир де жамаатсыз намаз къылмагъанман имамсыз деп айтып айтды. Къара, нечик ибадатлы адамлар болгъан. Гьарис ибну Гьассан деп айтагъан адам гиши, бу къатун алды деп айта. Къатун алып, артындагъы гюн эртен-эртен намаз деди деп айта. Ёлдашлар айтды деп айта: «Я Гьарис, Гьассанны уланы, я тюнегюн гече къатун алгъан эдинг сен, бугюн эртен намазгъа гелип къалдынг», — деп ажайыплыкъ этди дей ёлдашлары. О заман бу айтды деп айта Гьарис: «Гьей къардашларым, — деп айтды, — мени сыйлы эртен намаздан машгъул эте буса къатунум, о къатунгъа яхшы къатун деп мен нечик айтайым?» — деп. Къатунум, мен алгъан къатунум оьзю айтды, намазгъа бар деп айтып магъа. Мунда камера да бар, о саялы айтаман къатун гишилеге. Мен яхшы къатунман деп барыгъызны да эсине геле. Яхшы къатун чу болажакъсыз, эртен намазгъа эрлеригизни тургъузуп алып йиберсегиз межитге. Валлагьи, бугюн айтса, шо Рамзан Кадыров айтгъанда йимик министрлерине, эртен намазгъа гелмейген эргишиге экинчи къатун алмагъа борч этемен, алмаса да къоймайман десе, шо сизин къатунларыгъызны уьйден къувалап чыгъаражакъ эди сизин. Къатунлар да къаст этме тарыкъ, эренлер де къаст этме тарыкъ. Барыбыз да къаст этмесек болмай чы, къардашлар. Саид ибни Мусайяб деп айтагъан уллу сыйлы адам бу да. Бу айта, 40 йыл бола деп айта, мен бир де жамаат намазны къоймагъаным дей. Амма 30 йыл бола деп айта, намаз чакъырагъан муаззинни, молланы тавушун межит ичинде эшитемен деп айта. 30 йыл бола дей, бир де къоймай. 40 йыл бола жамаатны къоймагъаны, гьали де сав, дагъы да иншаллагь юрютежек. 30 йыл бола, бир де намаз чакъырагъан тавушун къырдан эшитмедим, межит ичинде эшитдим деп айта. Муна шулай уллу адамлар болгъан, къардашлар. Шулай уллу адамлардан болмагъа, шолардан эсе бугюн бизге онгайлылыкъ бар. Йыракъда турагъанлагъа машин бар, таза межит бар, исси межит бар, исси уьйлер бар, намаз жувма банилер бар. Бар да онгайлылыкълар бугюн бизге онгайлы шоланы юрютме, къардашлар. О вакъти йимик авлакъгъа барып ишлейгенлер ёкъ. Я барыгъыз да боласыз эртен намазгъа гелип. Эртен намаз вакътисинде бир дежурствогъа, ишге барагъан адам болмагъан учун бары да уьйде чы, къардашлар. Айрокъда гьали геч бола эртен намазда. Я шу эртен намазны сама толтуртайыкъ жума намазда йимик межитлени. Валлагьи, къардашлар, биз этсек, иншааллагь, тангала къыямат гюн биз сююнежекбиз. Этмесек, бугюн шо къабурларда ятгъанлагъа «Сиз кимни гюнлейсиз?» деген заманда айта къабурлардагъылар, гьар гюн сорай деп айта къабурлардагъылагъа: «Кимге сизин тамайыгъыз чыгъа, кимни гюнлейсиз?» — деп сорай бизин аталарыбызгъа. Шолар жавап бере деп токъташа, къардашлар. Межитлени ичиндеги межит агьлуланы гюнлейбиз. Къолунда онгайы болуп садагъа этеген, къолу эркин чомартланы гюнлейбиз деп айта. Къардашлар, шолар гюллемей, байлыгъы булангъы адамланы. Миллионуна бир дагъы миллион къачан бола экен деп, шону капат деген адамланы гюллемей. Арив машини барланы да гюллемей. Бары да шу дюньяда къала. Шонда баргъанда гюллежекбиз, гьёкюнежекбиз. Юхлагъаныбызны эртен намаздан. Намаз чакъырагъан тавушну эшитип, телевизоргъа телминип, бир арив кино бар буса, шу кинодан нечик айрылайым гьали деп айтып, намазгъа бармагъаныбызгъа гьёкюнежекбиз, къардашлар. Шонда гиргенде гьёкюнгенден пайда ёкъ. Бугюн эс табып, муна межит бар. Бизин ахыратда къутгъарагъан затлар. Бу Умар асгьаба бир керен бир гелген, авлакъда турагъан бир арапгъа сорады деп айта. Мудлиж деп айтагъан терек бола, шо не терекдир деп айта. Онда боладыр дагъы, билмеймен, бизде о терек ёкъдур. Бу айтды деп айта, о бир яман тегенеги булангъы бир уллу уьлкю болуп къалагъан терек. Оьзюню бир аз-маз емишлери де бар. Тек ичине барып къолунгну сугъуп болмайсан, шолай тегенек терек шо деп айта. Умар асгьаба айтды деп айта. Этген насигьатгъа къулакъ асмайгъан, яхшы амалны эсгерген заман шо амалны этмейген адамны мисалы деп айтды, шо мудлиж терекни мисалындадыр деп. Къол гирип болмай, яхшылыгъын алып болмай. Шо адамны къулагъына яхшылыгъын гийдиртмей, гьайын этмей, барагъан кюйде барып турагъан, амалын тюзлеме къарамайгъан адамлар шо терекни мисалында деп айтды. Шо терекден болуп къалмакъдан Аллагь сакъласын бизге. Биз болайыкъ арив, халкъгъа да емиш берип болагъан, халкъгъа да пайда береген, оьзюбюз де пайда алагъан тереклерден болайыкъ. Уланыбызны да къырыйыбызгъа алып намазгъа юрюйген, намазгъа гелмеген инагъабызны яшлары бар буса, шолагъа да айтып, яхшылыкъгъа чакъырагъан шолай бир асыл муъминлерден болуп юрюмеге шу уьч гюнлюк дюньяда Аллагь башлап магъа, сонг сизге, барыбызгъа тавфикъ берсин, я Аллагь. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Къардашлар, шу межитни